Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April yaˇ pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 10. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw hui htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha. God is omnipresence. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. God is omniscience. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. God is omnipotent. G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve yoˬ. God is spirit. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ chi hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. K'o k'o, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aꞈ ca leh mawˬ tuˬ hehˉ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ aˉ te hpu cuˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui ca leh maˇ mawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, hpaˇ pfuhˍ hpaˇ pehˉ hk'aˇ chaw veu laˇ leh vuiˬ hk'aˇ leh hk'aˇ hk'aˇ suh te laˬ leh, chaw hpu mvuhˇ hpu ciˇ leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu taˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ la leh hk'a ciˉ pehˍ lo hk'a gaˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ hui ve pehˇ pui sha pui chi htaꞈ teh taˉ leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, aˉ te hpu cuˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ ca leh maˇ mawˬ g'a taˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca g'aꞈ ca la ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw hk'awˇ lehˬ ngaˬ hui geh lo laˬ k'o, hk'awˇ yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, luˬ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ ve lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ ca maˇ mawˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la leh ngaˬ hui htaꞈ biˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ laiˉ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo loꞈ la leh, Aˍdanˍ htaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, Chaw yaˇ-oˬ, Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo le tehꞈ kuˬ leh na nyi piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Aˍdanˍ venˇbaˆ te leh hpawˇ vaꞈ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha g'aꞈ ca leh, yawˇ lehˬ maˇ nawˆ hpaꞈ ceh tawˇ veuꞈ taˍ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo tawˆ e tcuh htaˇ, shaˍ guiˬ k'oˆ hk'a leh tawˇ feuˉ piˇ leh tawˆ e tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha na nyi piˇ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'aˬ k'ai le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˬ hawˉ-a ve maˇ heˆ ve awˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ miˬguiˬ hk'aw kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ leh Kaˍiˉnaˆ htaꞈ na nyi ve. Kaˍiˉnaˆ yawˇ yaꞈ kuiˬ yaꞈ yeunˇ piˇ dawˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ chi maˇ yaꞈ yeunˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haˍgaˍraˆ meh ve awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ, k'ai kuiˬ maˇ mawˬ mawˬ te toˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ leh, Haˍgaˍraˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo laˬ leh hk'aˬ lo k'ai te ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Haˍgaˍraˆ lehˬ yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve pa taw, yawˇ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a ve awˬ lawn k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ ve awˬ shehˍ ma geh nawˬ k'awꞈ k'oꞈ-e. Nawˬ hu taˍ ve yaˇ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tcuh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ geh ca guiˇ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Nawˬ miˇ ma Saˍraˆ hk'aˬ k'ai le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍraˆ chaw yehˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ ve, neˉ hk'awꞈ 12 nyi 12 haˉ gaˬ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'a chiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍraˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw g'aꞈ ca ve le. Saˍraˆ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ma, ka naˉ 9 ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ Yeˍzaˍbeˍlaˆ htaꞈ kawˆ ve pa taw, haˉ k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpaw vaꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'ai leh, Eˇliˇyaꞈ nawˬ choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ na nyi piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ hpaw toˇ a ve, hpaw vaꞈ ve te ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a maweh k'awꞈ g'aꞈ ca leh, Suˇriˆ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ htaꞈ, Aˍzeˍraˆ htaꞈ Naˍmanˇ ca pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Duˇ kaˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ma, ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ ha hkeh cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hkeh mehˇ ve pa taw, mehˇ ve oˇ ve teˇ hkeh htaꞈ hk'a maweh k'awꞈ g'aꞈ ca leh yehˬ hk'aw lo yuˬ k'awꞈ la ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ma teˇ g'aˇ hpu 10 htehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ mehˇ ve, mehˇ ve oˇ teˇ htehꞈ htaꞈ hk'a maweh k'awꞈ g'aꞈ ca leh, lehˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka 19, teˇ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Saˍkehˇ htaꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ-saˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ 34 ma, ka naˉ 12, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hk'aˬ kaꞈ chi k'aꞈ k'ai peuˬ ve yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ ca leh k'awꞈ sho hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, awˬ bon piˇ tuˬ, k'awꞈ ga piˇ tuˬ, k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la leh ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve k'aw jaw hpawˇ lo haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca g'aꞈ ca la ve le k'o k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peuˬ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve, suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve, te luˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw g'aꞈ ca ve maˇ heˆ lawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca ve lawˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha co tiꞈ ha tiꞈ piˇ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ chi ve geh lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ kaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ kaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve lehˬ, ngaˬ hui ve mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, meuꞈ caˇ paˇ k'o meuꞈ caˇ paˍ, ceˇ hu paˍ k'o ceˇ hu paˍ, venˇ hk'aw chehˇ leh awˬ hoˉ naˬ te paˍ awˬ hoˉ naˬ te paˍ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ bon hk'a leh naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 11:28 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca hpfuhˆ leh mawˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ g'aꞈ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chi ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ca mawˬ peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ leuˆ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui biˇ lawꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui biˇ ve awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, yawˬ hkawˇ awˬ baˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ kuˬ leh, awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, to ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, teˇ nyi ma ngaˬ hui te kuiˬ kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, a shehˍ hpaˇ a shehˍ ma maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ teˇ nyi ma loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ, dawˇ ha gaˇ ha gaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh.